Ma ve xêr. Na ve xêr. Ma ve xêr. Na ve xêr. Ma ve xêr. Ma ve xêr. Ser çi ye? Wes a? Ti weş a? Zahmet tu rê kî vênena, hal, durum, usul. Her durum rind o. Saene ke moralê to bozuk o, sae. Nîyanên o îşte. Moral ma nîyanên o îşte. Bozuk o îşte, nîyanên o îşte. Kam moralê to bozmis kerd? Îşte ma nîyanên o îşte. Halê ma nîyanên o îşte. Nîyanên o? Îşte nîyaro, nîyaro, halê ma nîyaro. A Tirkîye zonna? He? Zonna Tirkîye? Îşte nîyaro, nîyaro, halê ma nîyaro. Zonna? Hala vaze tenê. Tezmîn tey nizum bîya. Tenê, tenê vaze, he. Kamcî, kamcî vajî? Îşte nîyaro, nîyaro, halê ma nîyaro. Kürtçe ya. Tamam, ay vaze. Ay, nêmujî nizum. Kamcî vana ay vaze. Bingöl şehir. Kamcî kız, ha, vaze. Ha. Bingöl şewtî mij dumanê dayê neyrî, neyrî, neyrî. Bingöl şewtî bir malya mi dayê neyrî, neyrî, neyrî. Esker ketî nav gundanê dayê neyrî, neyrî, neyrî. Zekî kuşta bir malya mi dayê neyrî, neyrî, neyrî. Ziman xira westira bo dayê neyrî, neyrî, neyrî. Dax komando beyim ano dayê neyrî, neyrî, neyrî. Qedîye. Qedîye. Wes û war ve. Wes û war. Haq to ave to nêkero. Namê to çik o? Namê mi Şah Murat o. Şah Murat. Ha, Şah Murat. Şah Murat. Ha. Şah Murat. Wa Şah Murat. Şah Murat. Gök. Wa Şah Muratî kî esta, zonna? Ha. Ay zonna? Ha. Ahmet Arif se vatîv? Ne, se vatîv? Vatîv kî? Ha. Wa Şah Murat yan yan sona vatîv. Îşte yan sona. No kam vatîv zonna? Ahmet Arif vatîv. Ha. Tamam. De ez to ra xatir wazon. Tamam, xatirê to. Ti ve Haq kena rind qaytê xo be. Tamam. Qersê keş meve. Tamam, qers keş meve. Söz. Söz. Ha, ha xatir ve to. Ha, xatirê to.